Haste ni Khwrwngni bagui blaino koktuma kaham Norok Tabuk tai wanana nanglia Tiprasa ni Yakbai sinamjak Kowai Bulukhungni Mairang eba one template Manthok sinai Tomungno Norok ni birthday eba kalipande ni bagui rogo NaiywiTongkha hangke nahari manai Omoni nikumangkha Sidai Mohampur Borkathal Amchani Urwa Kamiwo Brother Enterprise Company wo Manthok sinai Omo haikai no tini sa salo SSG Federation ni luaji Mumbai Brother Enterprise ni doglan fiego dis faika Father songmo khoboi kubuno zamaro Ni kelas satu tangting bokol President of the Federation Sen ni sini Krishna kiri ni sini sar singo je sini khadaga sini subai tongai singo naikoli tongai singo belai kino khabai khobai kai singtini osalo singtini bono sini buskango sini gana man mani bagai phaide sini sar no sing khabai khobai kai sing bal khaya pha khorgai lamsog layane busajna phada bini busajna sarni busajek bo hingke bini busamari bini chere khoroknei borok no belai kino sing khaka ham ya pharo tai lamsogo borok tini sino sini sane loge bo rok phai sino poribar kacha family kacha ka phai sing tini o jorao sing malai family bagai sino nainani family bagai belai kino sing khabai khoi bono hadi ya pha khoroi sing hai no hai borok no bo lamsog lai ni bai ora tini jorari mani bagai bini bagai sing pal khai ya pha khorob lai ni lamsog gai hai sini father sini director sini yapang bo sob samai sini loge tongo sino sob samai naikoloi tongo tuiduloi tongo sing jepuro apod bipod ba sing nangai tongpuro bo sing sob samai sini ganao tongo sing subai tongo sing naikoloi tongo amne bagai hari sini director sini father no ba sing lamsoglai ni khabai khubai Kiri tongo, sino borok bo sob samai ni borok sing naikoloi tongo borok ba haino sini ganao tongo te borok ba hai sing ora tini je nangor ni je gobang ma samong sino suba phaiga Abone bagai phaidi sing borok ni sini coordinator ni bagai bo sing lamsog layane sini khadere sini ngui Joto member di leader tongo sing yang ram di ta phani sati Khwna ngai ta ku sunge joto no kanja Khwna ngai ta ku sunge joto no kanja Uni sabanga sepeya hungaile Uni sabanga sepeya hungaile Hai nai sini salwaisa Hai nai sini salwaisa Sisari rom di dopani sati joto no buskalo hindi Sisa di rom di dopani sati joto no buskalo hindi Rom di dopani sati Rom di dopani sati Rom di dopani sati Ong nai kansa Khabai khabaksa Ong nai kansa Khabai khabaksa Kotor sini bekhan Kotor sini bekhan Tabuk ni sini Manthok waike Tabuk ni sini Manthok waike Sing sanai sini oha Sing sanai sini oha Rom di dopani sati joto no buskalo hindi Rom di dopani sati Rom pani sati Kaham sal Chungno nainani bagui Chungno nainani bagui Chini samungno nainani bagui Chini sar ayang ni paika bini nukung ni borak ni loge yang paika omo bini busajuk tay bini poribar Norok sing mano cerai rokno tumani toy paika
하이케 너럭 승마나 그만이 버그 중사이마나 사르니 카 no 카니 꼭 너럭 사이마나 무슨 콜록 no 하이케 비니 치라이로 뭐 동나니 뭐 무추 오케이 야 chini chirai no chung saimia bahai ke borok no thoidulo bini one sok mo ani mane one sok ma hai ani one sok ma bahai ke tongo oma hai no ani chirai bo basana nango tei borok no chubana nango omo bini one sok mo omani babi no je jago bo tango borok no bo loge bo selango omo asu kaham omani babi bini bagi bo chung suri lai nai bini mane cerai rok ni bagi bo chung suri lai nai mane bini one sok ma khai borok bo mane borok ni one sok ma bo kam ke tongui te hajar borok no te kam ke chubana ni bagi okay ya tabu kasu kaha mangka mane chung o chubamung o machine bo no chung no chubasa okay Tabuk Chini Bukuk bo daito naka bini poribar daito naka aste omo bini bagi simia federation ni bagi o elaka o Tongnai Joto borok ni bagi bini chubamu emni plate ya omo kaham no o machine ni mani asu kaham omo bo norok kisa bujina nango tumani bagi o machine chung pai kya chung asuk dakari tongo tumani bagi o machine o plate busuk kaham chini lang mani bagi chini mane shori ni bagi busuk kaham omo norok bujuna nango omani bagi no o asuk kostok laika ang sar no saka aike chung wansogi tongo kisa Khwlainani bagi bo loge saka okay chubanai kunu jamela kri asuk mane omo kaham samu omani bagi bo mane tiarunga okay gosika ang renai kri omni bagi bono hambai ya parna nango te norok bo mano borok pai kya norok kutum lai jak omo kaisa kok norok bo mane khabo narok na nango 25 বছর উনকা ও ফেডারেশন মানে চেংগুই 25 বছর দে 25 বছর ইয়া 25 বছর উনকা 2009 okay 2009 okay 2000 14 বছর উনকা না ফেডারেশন উনগুই 14 বছর asu kam ke norok mane norok ni no samung tongo pal ke president tongo te bini kabita ni chubamong lama punok mane bising ti norok asu kaha manga asu bocho joto no tumanga asu mane budi rok no tongo mane sikli rok no bo norok romna nango sikli rok no romia ke tumang nai sikli rok kaje sampayo sada aro problem borok no borom di okay o jago tongnai jora borok kisa mane ma sreng nai o mani pore je jago tangnai arabo borok mane chengma no aro thang lai tu to amono oron srengmi okay yango tongnai jora borok sreng tong yangni tangnani pore je borok sreng kha omo ayango chengman omo bo ayango klaiman okay just ni mung tambai te ura kamenai kol nai resource center ni mung bo arobo borok prochar klaiman okay omo norok ni kaha okay omo no ani one sok ma sudu mane budi rok no nukhewngya sikli rok no bo norok romna nango omo huila norok bujna nango mo kaham de hamia federation SAG kaham de hamia kaham inge tei borok no bo romna na tei borok no bo buji rena nango Khwrwngwi rena na ya no okay chung tongo federation tongo norok ni loge tabanadi jota tikungna okay
Một hai món đồng Okay, ready. பாலிஷ் பண்றாங்க இது வழக்கமா பண்ண மாட்டாங்க அவங்களே அது அவங்களோட பாலிஷ் அப்ப கொஞ்சம் நல்லா இதா இருக்கும் கிளீன் இப்ப கட் பண்ணலாம் ஓகே 소단ник ஓகே Happy to be in Tripura. First, I was invited by Father Jeevan. So we were having a lot of self-help group in Tamil Nadu, but the same self-help group they want to initiate in Tripura also. But they were doing with some sort of self-help group. But some people from Tripura also, we invited them to come and learn the self-help group. Based on the basics, they also formed some self-help. We also supported this self-help group for around more than 10 years by IVDP. They are also formed a federation in Tripura by the self-help group. For this federation only we given this project to take over and get some income and run the federation. And we are given a lot of revolving fund for this self-help group. I think through that they are doing a lot of other activities, savings and credit, and also they are rotating their savings by themselves. And this is a great movement. I hope that they will succeed by doing this kind of small project, improve their standard of living. Thank you very much. Joto no hambai, kaham salo chung tongo, Chini loge Chini sar Tamil Nadu ni IVDP. Omo kaisa NGO, omo SAG na borok chubabo, Chini Tiprasa bo Chini SAG tongo, o SAG na chubana ni bagui, bo asuk mane Nuknai 2014 ni simi Tabuk jora, Chini loge o federation ni loge tongui lama funuko kam ke chubabo, Tabuk o project o program o mo supari blai by plate Swnam nai, omo asuk kaham income ni bagibo kaham taibo o mane o ha ni bagibo asu kaham mane climate ni bagi asu kaham o kokno sarno saka sarbo loge gosika bo Chini loge Nuknai chumno chubanai kini omo kaham samo federation chenka chungbo Lamsogo borok kam ke wo samungno kam ke Khwlainani gini chung Lamsogo borok ni bagi chungbo Chini support Chini chuba mungbo borok no renai gini chungbo gosiyo Joto no hambai Peke sumu baksa borok kongma borok Tiprasa rok kongma business khaimung tongo ba hairok ta gabono bahake Kwrwngwi manna yo borok be je sam painani bagi machine rok painani ba asuk mane samasya kuno kare omo Tamil Nadu ni borok mane aro rika anggai contact Khwlainani ba wo federation or o parao Nuknai borok na contact Khwlainani borok ana singna ango mane amana byavastha Khwlainani na kuno mane samasya kare kham ga Tongkhe Joto Nuknai omono aniko okay hambai bamboo pipe hello plastic bamboo
Tini integration khwlaijak tei boba haike abo khwlaijak ka kesa Sengmo manmani hingkai haina hai sana kalayo sini sar sengbo thasingbo saka 2014 ni simi seng sar bai malai mani bosungna subai tomoni sini federation naikoli tomoni bini tina seng tini seng jora kakha hingkai seng obo manmani hingkai seng September 2022 seng exposure thanga Sari horo seng 3 bar thangka 3 bar exposure thangka bini horo bosno bini tongani chanani joto firi joto gurinai chanani joto bo bebang seng Khwlai kerikha hingkai seng taisa last September 2022 September seng chennai thangka bini horo Krishnagiri o sani horo tongkha seng exposure thangpru naikha seng omisino nukha Nukpurung kangkai seng emne Khwlai bo phai naikha seng practical Khwlai ka seng nijo Khwlai phaikha hingkai seng asake kaham jakha hingkai seng para phai seng kifili phai sini federation seng alochona khaile father be alochona khaikha hingkai seng wansuk laikha asak kotor ma misini dam ge seng 3.5 lakh hingkai seng asak kotor ma emon rang bahai manai hingkai seng father be kok salakya hingkai father seng chubana ni kok saka seng Tabuk ekmatro no jodi no nanani hingkai seng 1.5 lakh taka rang jomari dini sau hingkai seng apru seng chini federation subakha chini president nana gosiga bo byaktigoto khainai haipano chini support tongnai chini federation hingkai seng federation bo o jaga borno subakha rang lithani bo hingkai bo haikeno seng tini o misino mamui phaikya Machine mamani pore seng tini o jaga tini o haike seng integration khaimangka o misino tei aboni bagai sini sarno tini director father no belai kina hambai bongi support jungno khlai tongmani bagai Paike nang wansung phagya je kwai bela be khwlainani hinai norok kwai bela be khwlaimani hingkai seng aro nugui haike je kwai belai be mo hai place sanamui tongo seng aro nugui phaikya Nugui phaina seng hamjaka chajaka karon jing o kwai belai hingkai belai ki kaham seng ut paper hingkai sini langman bagai belai khoti tongo seng saimano seng agi bo saimano paper ni saya hamya hanai abro sokomoroi seng Tabuk o plate use khaima khangkai sini langmani bagai kaham nai hini seng wansugui seng omono Khwlainani na khasi dan to Khwlainani jote taka ulisya takha sung 18 tariko borai ni thang phakya kanyo 18 tariko kanyo jung to miti masuk layo hingkai asuk lagi hingkai salage ta opi muti presiden hne ano saka hingkai ba bahai ta che jung ko program thang so ba hingkai ko moni nugui haikya hingkai ba to kaisina sina na phan na hasina hingkai jung Pila khlai mane abo koi bele khlaian hi wansuk mane wansuk pro choli aro ngane mane phalmai aro ngane war boda wansuk lagan na kese hingkai ba boro manai boro phalmai ro hne wansuk jagota ka wansuk ka hingkai ba Tabuk hingkai ba iko boibo joto no saimang ka hingkai na phaya na nyo kisa bu khaw tong thongmani phaikya ta hingkai aphukai to ping ko di mane u federation ni te na ha ka hingkai sung kebo samgo success na gla u samno ka ba thaigla nungko nungno nasi dipi nungno nasi di presiden sung joto no sabut khanya father bo khanya sini group bo khanya hine hingkai ba do khai ing situ hunai goshika abo je mission na harma ba bahai ma tong hanong bukhawa sagare o mission na harma ba iko ta ha tong photo ka hanyu ma tong ta joto no chuba mumbai khanya ni bo ta ha sarang ka hangkai abuno Tabuk u je finishing khanya si miche abu ma hangkai father jomo ki ma sakata
Yang pernah nih, hanya di asal ane kau. Bisi dong, pada bagai tu mereka. Sing salah tin kaya, bisi mamu kah? Mana jeng guru buat tongge, ekota tongge ceh semua mamu, ekota tanca tongge mamu, tanca kering kai, semua orang nahan nane, pada kaya buat sama bisa sekali juga kaya napa, orang tongkan miliar orang muta. Federation bising tu nama kata. Nak federation itu mau. Angkasa Phil supervisor hisabe samung khayota federation Chini urwa kami NaiywiTongnairok research center federation Bomongkai Kobita Deborma